I sōm my w drugij połowie naszego dzisiejszego wydaniŏ. Zaglōndōmy na szōsto propozycyjŏ. Jadymy, biercie telefōny i głosujcie, a my już wciskōmy knefel z napisym „Start”. Tak zaczyna się opowieść ta o miłości dwóch serc w blasku gwiazd. Zakochanych, co z wielką radością do siebie lgną jak magnes serc. Każda chwila, co mija jak cień, bezpowrotnie minęła w dal gdzieś, by zatrzymać się na jedną chwilę, przytulić się i mówić, że miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość w życiu to zdarza się raz. Łączy serca na wieki, niech trwa. I wprowadzi do krainy marzeń, gdzie świat wiruje jak we śnie. Słowo „kocham” to miłości znak. To jak mówisz i nawet jak śnisz, by połączyć na ślubnym kobiercu dwa serca zakochanych par. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Niech z nami będzie na wieczny czas. Siōdymka, nim bydzie szczynśliwo siōdymka, to pamiyntejcie, że wszyjske nasze propozycje podsumowania mogecie ôglōndać u nos na kanale na YouTubie abo na Facebooku. Mogecie do nos pisać. Właśnie, mogecie do nos dzwōnić. Sam widzicie na dole numer telefōnu, numer telefōnu do sklepu z płytami. 789 099 111, 789 099 111. Mogecie do tego sklepu dzwōnić i zamawiać płyty, abo przijechać. sklep Szkolak w Rybniku przi ulicy Kościelnyj 5. Tam ślōnske szlagiery na wŏs czekajōm. Tam mogecie sie wybierać i przebierać w tych płytach. A terŏzki szczynśliwŏ siōdymka, czyli propozycyjŏ numer 7. Jadymy. Kiedy klara na niebie zaświeci, weź narychtuj się koło i bryle. Spakuj całą kochaną familię i wyruszaj przed siebie z uśmiechem. Bajtel pyto cię, kaj ta droga poprowadzi i po co tak gibko? Zbieraliśmy się całą familią od rana, ty śpiewka wciąż miej taką samą. O, jadymy dzisiaj w las. O, przyroda czeka nas. O, wyprawa zacząć czas. O, przygoda czeka nas. Siednij z nami i ciesz się przyrodą. Słuchaj z nami, jak ptoszki śpiewają. Ciesz się życiem i śmiej się do siebie. Takie chwile się rzadko zdarzają. Przyjdzie wieczór i czas do domu. I zaczyna być smutno nam wszystkim. Ale kiedy pogoda dopisze nam jutro, zbieramy się zaś na wycieczkę. O, jadymy dzisiaj w las. O, przyroda czeka nas. O, wyprawa zacząć czas. O, przygoda czeka nas. O, jadymy dzisiaj w las. O, przyroda czeka nas. O, wyprawa zacząć czas. O, przygoda czeka nas. Ôziym, ôsmŏ propozycyjŏ za chwileczka na ekranie. No ciekawe, jak to bydzie, ciekawe, jak sie poukłŏdŏ nasze podsumowaniy. Bierzcie telefōny i głosujcie i na ta propozycyjŏ, i na wszyjske wasze ulubiōne. Wracamy z roboty do domu ciepłego. Czekajcie, dziewczyny, czekajcie, kobiety, na swego miłego. Zaświećcie się słońca pod ziemią, na ziemi. Gdy nasi wracają, gdy nasi wracają, od pracy zmęczeni. Świeć się, świeć, lampko, świeć, bo przez mgłę, bo przez dym każda z was czeka nas w oknie swym. I podłogi już lśnią, i odświętny jest dom. Tyle słońca, miłości jest w nim. W niedzielę, w niedzielę. lecieć ôbłokami. Świeciel, świeć, lampo, świeć, bo przez mgłę, bo przez dym każda z was czeka nas w oknie swym. I podłogi już lśnią, i odświętny jest dom. Tyle słońca, miłości jest w nim. Ja spojrzę na ciebie, ty na mnie popatrzysz. Nikt większej miłości, większej wierności w świecie nie zobaczy. Nikt większej miłości, większej wierności na świecie nie zobaczy. Dziewiōntka, szkarta dalij, dziewiōnto propozycyjŏ już wskakuje, a tam siedzi kto? Zarozki ôbejrzicie. Jak nurt rzeki przemijŏ nōm czas. Wczoraj bajtel, dziś karlus nas kwa. Wnet na głowie zasrebrzy sie włos. Swoje dzieci dorosłe już mŏsz. Dumni z siebie, że dobrze nōm szło. Dobro żōnka i bajtle rzechŏ. Tylko czasym przebłyśnie nōm myśl, dziynki kōmu żyjymy tak dziś. To dlŏ wŏs, rodzice kochani, dziś słowa piosynki tyj ślã. Za miłość i trud wychowaniŏ i za to, że przi mnieście sōm. Gizdōł ze mie, jŏ dobrze to wiym, ale ôni durch przoli mi. Na człowieka wychowali mie, w zapōmniynie poszły uczynki złe. Za to wszysko prostōm piosynkōm tōm dzisiej pragnã podziynkować wōm. Jŏ wiym słowa, kejś moga wōm dać. Dziynkuja wōm, mamo i tato, że dziynki wōm patrza na świat. Wiym dobrze, że niy wszysko złoto, lecz kim bōłby człowiek bez was? Ôstatnio propozycyjŏ, dzisiŏ propozycyjŏ numer 10, za chwileczkã jã bydziecie mogli ôbejrzeć. Już jã puszczōmy, już grōmy. Niy starejcie sie, że to je ôstatnio propozycyjŏ, bo ślōnskich szlagierōw u nos na pewno niy braknie. Jadymy. Chciałbym wiedzieć, czy można zerwać czarny kwiat, by nie czuł bólu, który koić może czarny wiatr. Chciałbym wiedzieć, czy można na strunach dymu grać melodie takie, które koić mogą czarny kwiat, czarny kwiat, czarny kwiat, czarny kwiat, czarny kwiat. Chciałbym wiedzieć, czy radość wielką może dać ulotny jak nadzieja, czarny jak rozpacz, czarny kwiat. Chciałbym wiedzieć, czy nie lepiej zerwać ten kwiat, zanim go zdepcze czarny jak diabeł, czarny ten świat, czarny ten świat, czarny ten świat, czarny świat, czarny świat. Wiem na pewno, jaka tęcza ochroni ten kwiat. Tęcza nadziei, nie czarna jak wiatr, nie czarna jak ten świat. I Wiym na pewno, jake nasiōna sieje tyn kwiat. Niymarne jak lament, lecz czarne i twarde jak diabeł. I tak ôbejrzeli my wszyjske dzisiejsze propozycje. Jutro, we piōntek, widzymy sie zaś, to już tak pōdzie ku weekendowi. Trzimejcie sie, do jutra, do zobaczynia. Jadymy!